2026 FIFA World Cup céc ói zargói de añára dekír quarter final or fore semi final or mazé sairgán dec uçí giyói, zeçé añára dekíyum de France loi, Spain loi, England loiyóre, Argentina loiyóre. Añára zani de e bosóror World Cup or mazé 48wán dece participate goijjíl. 48wán dec iíne 100 mecoré kélonor fore, quarter final céc gorónor fore, añára semi final or mazé only ar sairgán dec basi asé de yían dekír. Hoitó sailé, ziyán France asé yían ehónor thaim mazé FIFA rank or mazé ek nombor or mazé, ziyán Argentina asé yían dui nombor ot, ziyán Spain asé yían tin nombor ot, ar England hoó de yían óiye de sair nombor or mazé. Endilla óile duniyar sairgán best team semi final or mazé basi asé. Añára dekí félaiyum de final or age, World Cup or final or age semi final or mazé kessú final dekí félaiyum. Mbappé versus Lamine Yamal, Messi versus Harry Kane, Messi versus tuáñr Jude Bellingham. Hoitó sailé e bosóror World Cup ibár dóil dramatic, ibár dóil controversy ola, ibár dóil uggúa hoijja fozat soillé de. Endilla World Cup tuñí yar age saiyó né yían aññí no zani, tuáñttú uggúa duwá tinnúa tuñí World Cup saiyó de tákit fare. Kintu añár experience loi aññí saiyí de añár saá motafeke endilla controversy ola, endilla FIFA r saf ola World Cup aññí saiyí né aññí nize yó no zani, kintu añár hísafe ibá uggúa beci dramatic World Cup. Aijja añára quarter final or mazé kessú ziín kéla saiyí, añára England loiyóre Norway loi kéla saiyí, Argentina loiyóre Switzerland loi kéla saiyí. Zibá England loiyóre Norway loi bol kélaiyé, ziyán Norway hoi dec asé, dec yíane proof gorí diyé de, sára duniyaré búl sabet goijjé de yían añára dekí félaiyí. Hoitó sailé ziyán Norway asé, yían ekkán underdog accíl, sára duniyaye dóijjil de Norway, thík asé, éçe Haaland asé, éçe Odegaard asé, kintu taráttu ín tákileyó, taráttu zehón World Cup kélaiyóre experience nái, obiggota nái, yíanor zoriya tará eddur óur mikká uçí quarter final or mazé zaiyóre England or moto decoré first half or mazé gol mariyóre aá gorí rakíbo de yían honikkáye biccác no goré. Aijja añára zibá England loiyóre Norway loi kéla saiyí, edde mikká sailé first half or mazé Norway hoó de yíane England ore ekkubare aá gorai rakkíl. Añáráttu acá accíl de, añáráttu mone mone báffilam de, ói aijja Norway ye England ore duñrai di félaiyé. Norway hoó de yíane history re banaibó endilla añáráttu acá accíl. Kintu Erling Haaland taráre eddur ham goittó no de, zeéne bouk England or mazé zehón tuñí defense ó bála, midfield ó bála, tuáñr ki hoó de winger, attack zehón beggín bála, yíanor zoriya Norway hoó de dec yíanore eddur ham goittó no de last ottu ai. Añára dekí félaiyí de Jude Bellingham or outstanding duwá gol loiyóre ziyán Norway asé, Norway hoó de yíanore World Cup ottu golai di félaiyé de yían dekkí. Jude Bellingham hoó de íte ehón England or mazé endilla uggúa player boni giyói, ze player uggúaye e bosór World Cup or mazé sówa gol uggúa assist ola endilla uggúa player. Hoitó sailé ehónor thaim or mazé FIFA ye zibá uggúa golden ball dibálla rank asé, íba goríbálla, íba dibálla hoiyóre Mbappé hoó de ítare 42% loi raikké, Lionel Messi re 33% loi, Jude Bellingham ore 13% loiyóre, Harry Kane ore 7% loiyóre raké de yían añára dekír. Mani zodi Bellingham e ya dahá de éilla kéla dahár en hoilé, ítar ranking, ítar percentage aró óur mikká uçít fare. Éilla hoilé zibá golden ball asé, ziyán golden boot asé, yíanor fore mani tournament ibár best player golden ball dibo de, tournament ibáttun World Cup ottu best player basibo de, best player basibálla golden ball dibálla Jude Bellingham hoó de íte ehón tin nombor or mazé aigiyói de yían añára dekír, kintu tar percentage óiye de beci hom. Ya ze kéla gín dahá dite, muúntu zodi endilla aró kéla Argentinar ulta zodi endilla kéla dahái faijje, gol loi faijje hoilé, oboicce tar ziyán percentage asé yían aró óur mikká uçíbar probability asé. Toi endilla óile añára dekíyum de England loiyóre Argentina loi bol kélaibó de dekíyum. Argentina hoó de yíane aijja arekbar duniyaré shock goijjé de dekkí, ki shock? Añára dekkílam de, thík asé, Argentina cúrur mazé gol maijjé. Gol maronor fore Switzerland e comeback goijjíl, 1-1 goijjé. Zeéñtte Switzerland hoó de yíane tarár théngor mazé kéla ainné. Tuñí yían só, first half or mazé Switzerland or kéla endilla accíl diya. First half or mazé Switzerland or kéla iína. Switzerland hoó de yían zeéñtte tará ziti faribó fán, tará comeback goríbou fán laiggé. E thaim mazé 5 nombor zibá Paredes asé, Paredes loiyóre ítarar 7 nombor Embulu loiyóre uggúa mani ki foul soillé de thaim mazé mani referee ye bar cek gorónor fore uggúa ki di félaiyé, red card di félaiyé. Red card zeéñtte di félaiyé, yíantu controversy cúru ói giyói, zibá ítarar coach asé. Coache hoó de ze, ziyán FIFA asé, zibá bar asé, bare hoó de añáráre sunga sun punish gorí félaiyé. Mani, íba bilkúl ki dóron nosá. Íba uggúa innocent. Mani, íba uggúa sailé ekdóm nothing dóra noforé de, endilla ekkán hálot accíl yían. Kintu añáráre hoó de ki hoó, ziyán añáráre FIFA ye, ziyán añáráre VAR e, ziyán añáráre referee ye decision diyé, yían óilde totally biccác gorá no zade, bilkúl accept gorá no zade, endilla ekkán red card yían accíl, yían hoóde ki, Argentinar honó eçé hosúri nái, Argentinaye bol kélaiyé, añára yó bol kélaiyí, kintu ziyán ekkán VAR e referee ye goijjé, yían óilde totally añárár uldha accíl, yían óilde bilkúl accept gorá no za. Tuñí zodi uggúa Argentinar fans, oinno supporter óiyo de óile yó, Argentina baade yó, tuáñr uggúa, tuñí uggúa hoibá, ibá tuáñr hísabe ibáre foul dóra zane, ibá red card diya zane. Kintu FIFA mazé kessú notun rules baindé de, tuñí zodi endilla tuáñr gaar mazé thac agoijja, théng abaijja, zodi tuñí zodi fori giyó goi yían óile, yían mazé tuáñlla ki táibo, yellow card táibo. Ei hísabe VAR ottú cek goijjé de yían mazé uitar théngor mazé no baze hoódde endilla. Kintu añára eçé dekídde uitar théngor mazé yó ekkán accó baijjé de endilla dehá zar. Kintu VAR ottú endilla ka goijjé, referee endilla ka goijjé, yían añára no zani. Te maincé hoódde oboicco yían Argentina, Argentina hoódde yíanoré FIFA ye bálai goré, Argentina hoódde yíanoré FIFA ye bicí ador goré, Argentina goli zailé kessú ene noóibo, ei hísabe goijjé endilla hoódde añára kessú report or mazé dekír. Te dustó, yían tuáñr hísabe hoddúr accíl? Argentinare ki FIFA ye bálai goijjé de náki yían ibá actual red card accíl, yían añí tuáñttú zanibálla saiyum. Ar yíanor fore bicí ekkán fedara ham ói giyói de, world or uggúa sailé bicí greatest of all time player dóre Lionel Messi hoódde ítare. Messi ye zibá aziya referee accíl, referee loiyóre ze biyadofi gín goijjé sailé totally unacceptable. Ín añár galor hotá no, ESPN or Argentinattú confirm goijjé de, zibá Messi asé, Messi ye referee hoódde ítare disrespect goijjé, mani beizzoti goijjé. Messi ye ziín ítare hotá hoiyé, ín beizzoti gorí gorí hotá hoiyé. Eçé ESPN ottú clear gorí diyé de, zibá referee asé, referee ye Messire hoódde, Messi, toré añí bicí somman diyóre hotá hoór, tui añár loiyóre añáre somman diyóre hotá hoó, tui añáre izzot de. Ín har hotá, refereer hotá yá. Kintu Messi hoódde íte, zibá referee asé, referee hoódde ítare beizzot gorí gorí hotá hoiyé hoódde yían kessú report or mazé añára dekír. Ba ESPN Argentinattú report yían goijjé de yían dahár. ESPN hoódde ibá bicí dhoóñr uggúa futbolor babote hobor tobor tulé de, endilla ekkán, mani article leké de, endilla uggúa dhoóñr ki report goré de, endilla uggúa dhoóñr channel. Háir, zeén óuk, Messir moto uggúa player ottún, mani referee re endilla hotá hoónnan ki no accíl, yían añár hísabe yían bála ham no óiyo. Te tuñí ki mone goró, Messi edde referee loi ziyán soillé, yían ki Messi ye hoiyé de yían ki bála óiye? Messir moto player e referee re endilla hoói fare? Eçé kessú maincé hoódde zibá referee accíl, íte to Portugalor accíl. Etolla Messi ítar ki goijjé, disrespect goijjé, yían endilla hoódde añára funir. Kiyólla íte zehón Portugalor uggúa giya referee, etolla ítar ki goijjé de, onniyai goijjé de. Te aziyar zibá ekkán red card accíl, yían honó referee no. Referee re VAR zará cek goré asé, cek goráiye call goríyore, eçé hanor mazé hoiyóre, íba uitar gaar mazé no baze, tui eçé aiyóre cek gor goi, cek gorí red card de en hoiyóre, red card diya báiye hoódde endilla añára kessú report or mazé dekír. Aziyar kéla añára dekídde, yíantu zedún Argentinar kéla saiyí, tuñí Cape Verde loiyóre Argentina loi kéla sailé só, Argentina hoódde yían hoódde extra time mazé aiyóre comeback goijjé. Kintu abar tuñí Egypt loiyóre zibá kéla saiyí, íbar mazé añára hodún controversy dekí félaiyí. Mani ki, referee ye, FIFA ye Argentinare bálai gorér, on gorér, en, en, bout kessú funir. Aijjar íbar mazé yó de endilla hotá añára funi félair, aijjar íbar mazé yó de controversy ókkol soler de yían añí dekír. Tuñí yían ki agree goró né? Ziyán Argentina asé, Argentina hoódde yíanoré arekbar World Cup zitibálla FIFA ye bálai gorédde náki no? Yían añí tuáñttú zanibálla saiyum. Tuñí ki mone goró? Tuáñr thought gán, tuáñr sinta báfana gán comment or mazé hámaká hoiyóre aibá. Añára areggúa kéla foijjé dekí de, England giya zibá France loiyóre Spain loiyóre kéla ibá, zeéñtte Spain loiyóre Belgium loi bol kélaiyé, kéla ibá kélonor fore zibá Spainor superstar Lamine Yamal asé, Lamine Yamale hoói diyé de, tuáñra to France loi fori giyó goi, dor hoddúr lager endilla ekkán ítattú sual goijjíl reporter ókkole. Yíantu Lamine Yamale hoiyé de, ki mone goró, France ore bana añára dhoraidde? No. France ore añára zeéndilla dhorar, endilla France ye hoóde añára Spain ore dhorar. Kiyólla France hoóde yíanore añára becún gorí fari de. Yar age duwá match añára France ore cún gorí félaiyí. Añárare zendilla France ottu dhora foribó, añára endilla France ore dhorar, kintu añára óiyi de ready, añára ki goríyum? Comeback goríbolla kucíc goríyum, añára zitibolla kucíc goríyum. Eçé France loiyóre zibá Spain loi kéla foijjé, kéla ibá endilla uggúa kéla óibo. Hoitó sailé añára zodi hoibólla sair hoilé, ibá dhoilla mikká final. Ibá World Cup or final or agottú final. Ibá añára dekíyum de, yátoba Lamine Yamal górot zaiboi, yátoba Mbappé górot zaiboi. Añára fottí zone zani de, beci saf, beci maincé predict goré de, beci saf maincé hoó de, mani France hoó de yían zitibo, kintu tuñí Spain hoó de yíanore yó easily loi no faribá. Kiyólla Spain e yó dó E bosór beci barik barik rekod banaiyé World Cup or mazé. Tuñí só, Spain e mottor aijjó bala uggúa gol háiye dé gura World Cup or mazé. France e ódode hoggúa gol háiye dé asé. E Spain e Portugal or moto team ore golai di félaiyé. Belgium hoó dé yían yó barik kéla deháil. Kintu Spain e e bosór endilla kessú tactics hárar dé, hoitó sailé iín beci tuñí báfi uddá no faribá. Só, tuáñr team or mazé zibá beci barik player asé, íbaré tuáñttú zeéne fare duk cúk fai out gorí don. Kiyán tará lak yían hoi no fari. Portugal or édin só, zibá Nuno Mendes accíl, Nuno Mendes or kéla uçá, Nuno Mendes or e háñsattú Lamine Yamal e bol loi zai no fare. Nuno Mendes ore duk tuk fai bai diyóre, Nuno Mendes ore out gorí di, mani íte out ói giyói, ende Spain comeback goijjé. Ódin Belgium or édin ó zibá Kostas asé, Real or goli. Spain e beci shoot goijjé, beci marer, íte beci bol no ser, Kostas duk fanor fore ítara comeback goijjé. Eçé arekkán endilla unexpected jinis óiye dé añára dekkí dé. Añára mone goijjílam dé e bosóror Spain or hero óibo dé Lamine Yamal, kintu no, e bosóror Spain or hero boni giyói dé zibá Merino asé. Ódin Portugal or uldha yó extra time or mazé aiyóre gol diyé. Aziya yó zibá Belgium or uldha íte gol diyé, ódode last ottu aiyóre íte gol diyóre Spain ore zitat diyé. Endilla óile ehón Spain or hero óiye dé honnúa, zibá Mikel Merino asé. Endilla óile añára dekít fari, Merino tará arekbar ódode France or uldha comeback goríbo dé endilla dekít fari, kintu France ó barik team, ehón time or mazé world or mazé rank or mazé ek nombor or mazé asé, Spain ó ódode barik team, keén ó yían añára nize no zani. Ere yíanottú aró beci hor óibo dé añí mone gorí dé, Argentina loiyóre zibá England e kélaibó kiyólla. Añára zani fariyúm dé Argentina hoó dé yían dhoóñr team loi foila kéla hondilla dé kiyólla, tará zedún bol kélaiyé. Só, aijja Switzerland loi kélaiyé, Switzerland hoó dé yían rank or mazé maybe 19 or mazé asé dé añára yían zani. Ítara aijjó top 10 or bútore asé dé endilla rank or team loiyóre, ziyán Argentina asé yíane bol no kéla. Ei hísabe añí mone gorí dé ítara top 10 or mazé asé dé endilla rank loiyóre, rank or team loiyóre bol kélaibó. Toi baade na añára ót faiyúm dé. Toi baade na Argentina hoó dé yíane World Cup ziti faribó náki no faribó, náki taráre FIFA ye bálai gorér náki no gorér, añára England ore édin buzí fariyúm. Toi bondú, keén laiggé hoi aibá, zóror harone, zóror abas ó aitó fare eçé. Añí endilla asu asu gorí onorálla video loi aizar goi. Keén keén lager añí nize hoi no fari, hotá hotá ar dhoilla ór fán lager añáttun. Uba loi ibá loi hotá hoó beci bec kom, zeén ók. Tuñí zodi endilla hóbor, endilla football news saitó sóo hoilé añár YouTube ar Facebook ore tuñí follow gorí rakíba, YouTube ore subscribe gorí rakíba. Onorár bái Yasir, assalamu alaikum.